Yes, panopa afunika tiziuzana chilungamo tisamangwanamizana achinyamata uyu ndi amene ndi Zuze amene Isaac Zuze ndithu kuyankhula mwatchutchutchu kwayankhulira anyamata amene zikuwayendera kumakhala ngati iwo apanga mabizinesi chanichani koma akudzoza kuti kumbaliko akugwira ntchito ndi mwina ena ake akuluakulu ndale, right? Ndiyebe anyway, ndi zinthu zonena kuti mkulu amene ali ndi nkhani yoti tidekhe ndithu timvetserere kuti akuti chani makamaka chifukwa pena pake zinthuzi it's like it's getting worse. Ndiyebe guys, thank you so much Malawian Cameras. Achinyamata amene mukupanga zachibwana kumafuna kunamiza mtundu wa Malawi in the name of kind hard work, kind hustle, chifukwa kuti mukugwirira ntchito kandi boma kamugwirira ntchito chipani cholamula. Just remember this. The problems that Malawians are facing are real problems. We are talking of people going sleepless nights, hungry. Agona bwanji muntu ali njala. People in hospitals dying because there's no medicine, no proper food. Kids suffering from malnutrition because palibe chakudya chokwanira. And you want to come out here and lie that things are okay because you're working? Because zinthu zikuyendera iweyo feyo kuti ukulandira kandrama kena kake wafuna kunama kuti achinyamata kuvomerezana ndi zimene zikuchitikazi? Really? Nah, man. Use umuntu. Use your heart. Awanda Malawi ovutika osauka siya uvutika siya Malawi right now as we speak. Things are getting high every day. Prices are getting high every single day. If you have a chance to get close to the big man, to get close to the president, tell him the truth. Let him know. When is the last time you actually visited an actual government hospital? When is the last time you actually visited an actual government hospital? Ndikukaona weka. Nse wakwanu kumene umakhala iweyo uli bwanji? Brady amene waja wagula ndalama zingati? Come on, man. Don't sell out in the name of hustle, hard work. Johnny, genius. Look at when you genius, I say you're selling out. You're selling out. You're not voicing out the real things. You got a chance to voice out, but you're not. God is not happy with you. That's selfishness. Bola zikundiendera. Ndimalimbikira. Nah, bro. Right now, it's not about you. It's about Malawians. It's about all of us. Wachinyamata pano basanga makale kaligiligi kubagira system yobondereza sizingatheke. Nah, ase anthu akuvutika se wamva nali kubanga siku lina yake nali kubanga se I was going to do some stuff nde munthu amene mapita kwawo kamakwera kantunda kenaya kaphiri. I was passing through houses. I was seeing poverty. Poverty, bro. Sent how would you say, achinyamata alibe kali konse panopa business kuli uyambe anthu ambiri akuoda zinthu kunja kandi kuchina because mafuna kama dollars forex kulibe zinthu zikudula daily iwe forex zikuyendera sende ufuna unamizire kuti zinthu zilipo komanso mayiwala atu zimayendera nthawi pano anthu mukhala kuntunda mawa you're nobody. Pick the truth.
Ababa ndifuna ndizijambula ma video ena yake ndizikuonesani. Mwina anthu amathawa, you know, people run away from reality. Ena for mwina sanapitepo kuchipatala, sanapitepo kundende kuna mezi kukhalira, the status of miseu ngati sakuyomba nga pretend era mafuna zithawa. Right now I'll start a series. This dog, things are not okay. Things are not alright. Nde wina wake basi azibwera azilipusisa achinyamata akuti zinthu zili bwino, achinyamata this and that, zinthu zake ziti zonse. What it do, bro? What it do? Chifukwa ino zinthu zikuyenderani, don't assume that unayesa zikumuyendera. Achinyamata akuvutika, amalawi akuvutika, kuli njala si anthu. People are cooking watermelons, bro. People are cooking watermelons to eat. I don't even know how that works, but people are cooking watermelon. People cook chitedze to eat. People are cooking chitedze to eat. Muzipatala se anthu amagona banja si magadi kuchipatala kujama kangati madolo magadi asi because they're in charge of saying we are mwadi usaloa, you visit, you not visit. Women are being abused, sexually abused. I say mafuda ndesi, I don't, bro, come on, man. No, let's get real. Let's get real. What's really happening here in Malawi is nonsense. Zomvesa jisoni, it's only anthu oipa mitima who would stand up and say zinto zikuyenda ngini ndi chani. We don't care. It's about people's lives. It's not about zipani. It's not about who's what, bro. It's about people's lives. Miyoyo ya anthu ndiyofunikira. Musamani ne kuti moyo wa munthu ndofunikira chifukwa wina wake ufunikira mmozi kapena angapo akamwalira, and then you see the importance of life. Everybody's life is valuable. Muntu wina aliyese, Malawi wina aliyese, muntu wina kwina kuli kosi paziko la basi, human being, moyo wake ndofunikira equally. Ndiye anzathu akumwalira ni njala, zimene zisizofunikira. Anzathu akuvutika muzipatalamu, zimene zisizofunikira. Anthu akuzibakashira ndalama zambirimbiri. I say it's your money, fine, but at the end of the day upita nazo kuti, do you have peace? Do you have peace? Do you have peace? Do you have peace?